Dostlar, assalamu alaykum. Hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Hurmatli mekendashlar, onda bo'lgan elitni Angus, onda bo'lgan qunajinlar chiqdi dostlar. Anan keyin mo'l joqda 2 Shvets chiqadi dostlar bu chiqarishda. Bugun 21 noyabr 2025-yil Chevulsti Moskva rayonidamiz dostlar. Biz hozir bir chetda ma'lumot berib o'tamiz. Sizlar like'ni bosib qo'llab turingizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanaysiz? Yaxshisizmi? Bu gigant qo'y, gigant ha bu. Qo'y. Buni qarangizlar. Tak, paroda Shvetsa bular. Toza 100%. Toza Shvets deydi dostlar buni. Qarangizlar. Jelin yerga tegmaydi qo'y. Bunday bo'lgan gigant. Tak, bu qanchani tug'gan u ham bu? Ya. 3-qursog'imda. Qursog'imda 3-chi, ha? Mana ke. Tishlarni ko'rsatib qo'yaylik. Olisdan oladi-da. Mana ke dostlar. Tishni ko'rdingizlar. Bu qanchalik bo'lsa? Bu Xudoy buyursa 6 oy bo'lsin. 6 oy bo'lsa? Garantiya. Garantiya deydi dostlar. Qancha? Bunaqa qara. Ey. Mashallah. Ey, qanday. Bunaqa qara. Bunaqa qara. Ko'rdingiz jelinden. Bu bir chaqadan oshib qoladi bu. Данный момент. Hozir qancha sut bor? 12 litr suti bor. 12 litr, ha? Уже bayıyotadi qo'y. Ana 32 litrga chayin beradi. 30. Pikka chiqqanda 32 ga chayin beradi. Garantiya. Shu so'zlarni uyg'otsin, garantiya 32 litrga. Чистый бурит швец. Ayvoy uzun. Buri Shvets deydi. Bo'yi 1.40 plus o'xshaydi bu. 1.50 chamasida oldi. 1.50 chamasida. Cho'ng ekan bro. Onda bo'lganda. Metr metrda chere qo'yildi, 1.5 ustida. İçindeki qanday paroda? Toza shvets qo'yilgan. Qo'yilgan, ha? Asminiyani olgan. Buna qara kanalda. Bundan shvets уже Sütün tamirlarini gördünüzler mi onda? Bunda shvetsni tavish qiyin уже. Satiqda dili. Bunda shvetslar chiqarayotganlar ko'rib o'tasiz, bundan yaxshi. Nimaga? Dostlar, bunun boyunu ölçüp qo'yib, mana. Yerga qo'ydingizmi? Bunaqa. 1,5 ekan. Buna. Realni olisdan tartib qo'yib. Aha. 1.50. 1,50 deydi. Olisdan tartib qo'ydingizmi? Aha. O'ta cho'ng ekan. O'ta cho'ng. O'ta uzun dedi. Yaxshi. Tak, bu pikka chiqqanda 32 ga chayin berdi. 32 ga garantiya. Aha. Ha, içindeki Shvets bağısını aytыңызчы сразу. Bağısın bargı o'ta realni qo'yib beraman. Ey. Bunday shvetslar ko'rib o'tasiz. 350 deb, 400 deb chiqarib oladi. Aha. Bunday shvets bir keldi, bunday qilib so'nin baho qilib qo'yib beraman. Kim ulgursa birinchi zatat fotosi o'sha oladi. Bahası 285 ming so'm. 285. Oo. Kemi var mı yok mu? Kemi biraz ele qaysi regiondan chiqib o'tadi. Dastavkasi hali. Dastavkasi. Bilesiz hali chachamacha qilib oladi. Dastavkasi hali ish qiladi. Nimaga dostlar? Ikkinchi uyuz tortdi. 285 ming so'm. Kemi bu dastavkani uyushtiradi. Ikkinchisi bor-ku. 5 pokoleniya shvets bu. Quyilgan o'zida ele shvets. Quyilib eskisidan Alatodan chiqqan bu-chi. Aha. Anan ichindagisi ele shvets. Bo'z. Qanchalik bo'z bu? Где-то 5 oydan o'tib qolgan. 5 oydan o'tib qolgan, ha? To'shna hisoblab ko'rish kerak. To'qol ekan. Ikkinchisi ichida o. Quloqlari buris to'qol shvetsdan. Ko'rdingizlar? Bor-ku. Pakistandan sapatga o'tish kerak. Shuni bahasini bor-ku, o'ta realni qo'yib beraman. Bugun juma kungi bahasi 135 ming so'm. Aksiya. Chachamacha uylarda olgandan ko'ra olsin bu shuni. Aksiyada ekan. Qo'yilgan ichida. 135 ming so'm. Kemi bor. Kemi bor. 135 ming. Nimalar tartdi? Tak, bu elitni qonajinlar. Bunun parodası Angus, ha? Elitni Angus. Nimaga dostlar, bu töshlerini qarangizlar. Mo'yinlari shalbiraydi u. Kimdir birovlar Angusga qiladi, kimdir birovlar Shvets. Shvetsga qiladi. Bularning dokumenti bormi? Elitni. Nimaga dostlar? Buna tartib. Dokumenti bilan. Buna Anguslar. Nimaga dostlar? Bu yoqda ekan bu Anguslar. Qizili dili bor. Bu yerda uy muzolari bilan. Buna eko'ni bor-ku, o'ta jo'nni qo'yib beraman. Eko'ning bahosin realni qilib qo'yib beraman. Hozir bichoq mendala yurgan bularchi. Qachib qolgan dele bo'lishi mumkin, o'zlarining bichoqdori bo'lsa, o'zlari solib olsa dele bo'ladi. Eko'sining bahosi 310 ming so'm. Eko'niki 310 ming. Birden satılmaydi. Birden satılganda misol uchun o'shani 2 yil bo'lib oladi-da. Negizi sataverasiz. Sataveramiz.
Мынакей достар. Булардын эми точно жашы кандай? 1,5 жаш, 2 жаш. Кетип атат. Тишелек булар. Жеми Тишелек, а? 1,5 Тырс жаш. тырс тырс лайктан басып койсун, каналды өнүк үчүнчү. Достар, уктуңуздар мына. Көрдүңүздөрбү? Аңгустар. Документи бар экен булардын. Жакшы. Кандай канча баш бул жерде? Барго. Бирде чалыша берсе анан сүйлөшөбүз, сөзгө келебиз да. Арасында bir кызыл аңгус экен. Музоос. Арасында ондай болгон эркек бар. Музоолуу экен булар. Караңыздар. Бердин аңгус негизи эт багытында болот булар. Бар сатылбайт дейт го. Мына. Көргөзүп коеюн дедим. Бирөө кызыл экен. Калгандары моундай капкара экен достор. Булар салбайт, төлкө эме деген. Көрдүңүздөр? Негизи эт багытында болот. Ошолордун арасынан о эки токол кунажындар сатылат экен мына. Көрдүңүздөрбү? Так, булар мен сатылбайт дедим, сатылат экен да булар да. Мынандай бар го. Мына эркек бычогу. Баасы 120 миң сом бул. Мына эркек бычок. Баасы 95 миң сом. Мына келесиз. Анан Эң кичинеси ушул экен. Канча айлык бул? бул Мындай жашы бар. 4 айлык. 4 айлык. Эркек Анан топ. мына ол бар го, мына ол кунажыныбыз. Bunun balası var. Торпогу бар bunun, да? Torpağı var. Музоос. Muzosu менен 250 миң. Музоос менен 250. Жақын эле бар. Мыналар бар мына. Боз мына. Бул бооз. Мына жақын боз. Боозу жақын экен. Булар эми канчаны тууган ыйлар? Мүйүзү жок, билинбейт да. Таза эме да. 2ден 3тен тууган, а? Мына. Мына ели сатып. Мына. Мына экен. Бул кортас мына музос менен. Музос кетти. Наркы кичине торпогу бар экен, а? Кетти. Квадрат. Биринчи туткачы мына. Мажын биринчи торпогу бул. Ушул канча? 250 миң сом. 250 миң сом дейт мына. Мына экен. Торпоктору менен баары бооз экен. Жакын бооз. Кунажын. Баарынын немелери бар. Документтери бар. Документ полный бар булар. Асыл тукум. Асыл тукум дейт достор мына. Порода ангустар. Музоосу экен. Эң жашы. Бул жерде эң кымбаты канча кайсысы ошол? Бул жерде эң кымбаты деле өзү бул жерде баары эле кур көз бир кыл эле да. Мына жакын бооз. Жакын бооз чоң. Жакын боозду шуну реально кылып берейин. Асын 250. 250, а? Музоосу менен дагы 250. Биринчи тута. Биринчи туут. Ангус издегендер мына достор. Көрдүңүздөрбү? Ангус швейцтер достор. Бул чыгарылышта сатылат. Так, молар мына. Ошол уйлар сатылат. Биз видеону аяктайбыз эми. Лайкты басыңыздар только. Каналга катталганын унутпаңыздар.